Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzangayu Tauson Kamalata. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira zabwino amayi onse pa dziko lapansi pa tsiku lokumbukira amayi. Banki yaikulu mdziko muno yati ikuyembekezera kuti mabanki atsitsa chiwongoladzanja pa ngongole zomwe anthu ndi ochita malonda ali nazo. Ndipo komiti ya nyumba ya malamulo yoona zomangamanga yati siyokhutira ndi momwe kampani ya Motor Angel ikuchedwetsera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa Kasungu kufika pa Jenda. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanitsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira zabwino amayi onse pa dziko lapansi pa tsiku lokumbukira amayi pa dziko lonse. Kudzera mu uthenga omwe analemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook, President Mutharika ati amalemekeza ndi kukondwerera kupambana kwa amayi kulikonse. Iwo atinso amakondweranso mphamvu kupirira ndi nzeru za amayi m'Malawi muno ndi pa dziko lonse. Iwo anapitirira kunena kuti amayi ali ngati mtima wa dziko ndipo amayi omwe ndi alimi, aphunzitsi, anamwino ndi ogwira ntchito zachipatala amathandizira kupititsa dziko patsogolo. Iwo ati lero si tsiku longokondwerera pomwe tafika polimbikitsa amayi komanso ndi tsiku lotsimikiza ndi kudziperekanso pakuonetsetsa kuti mtsikana aliyense m'Malawi muno ali ndi mwayi wokwaniritsa maloto komanso kutsogolera mopanda zosamwitsa. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti asamangothandiza anthu omwe awazungulira mopyola muyeso koma adzithandizanso kuzisamalira mwa iwo okha. Izi ndi malingana ndi mkulu wa Mthunzi Funeral Services Linda Poya yemwe amayankhula pamwambo okondwerera tsiku la amayi pa dziko lonse omwe anakonza a Blantyre Water Board. Upireka Isa walemba ripoti ili. Mukuyankhula kwawo Apoya anati nthawi zambiri amayi amayang'ana kwambiri zothandiza ndi kusamalira anthu omwe awazungulira m'manyumba mwawo, manja awo komanso kudera komwe akukhala. Iwo ati pochita izi amayi ambiri amadziwala ndi kusiya kusamalira zokhumba zawo zomwe zili zinthu zosayenera chifukwa kuthandiza munthu kuyenera kuyambira kwa iwe mwini poonetsetsa kuti ndi wosangalala. Uthenga wake unali kuti chaka chino tikunena kuti tikuyenera kupereka kuti tilandire. So manena kuti azimayi mmene tinapangidwira mwa Mulungu yemwe kuti azimayi amapereka kwambiri njira zosiyana-siyana. Amapereka ku nyumba, amapereka ku ntchito, amapereka mu community. Pena paliponse azimayi ndi amene amakhala akuchangamuka kuchangalika kuti apereke. Pena pake azimayi amazapeza kuti wakhala ngati chenkha kuti pena pake lonso pano wandopa ndakukanikanso kuti apereke. So uthenga wanga ndi kuti azimayi mukupereka mwathu tizithanso kuzikumbukira ifeyo kuzisamalira kuti tikazisamalira tikapeza mpata tikapeza mphamvu titano kupitiriza kupereka mmene tikuyenera kuperekera. Mmodzi wa akuluakulu ku Blantyre Water Board Lawrence Kadziche wati bungweli limazindikira bwino kufunika kwa amayi pa ntchito komanso kuchitukuko cha dziko lino, kotero ndikofunika kumayamika pa ntchito yomwe amayi amagwira. Ngati Blantyre Water Board tinapanga mwambo umene kuti ngoonetsa kuthokoza kwathu pa zimene azimayi akupanga kampani yathu kuti ipite patsogolo. Tungofuna kuonetsa kuti kampani yathu singapite patsogolo ngati azimayi sitikuwapatsa gawo loti agwire nawo ntchito zopititsa patsogolo ntchito zathu. Tengopeti kupereka ndongofuna kulimbikitsa azimayi ena amene mwina amaganiza kuti pali zina zimene azimayi sangakwanitse, koma ife tikufuna kupereka umboni kuti tindi azimayi amene akugwira ntchito andi kampani yathu kupita patsogolo chifukwa cha zimene azimayi amenewa akupanga. Ndipo amene azimayi ena amene kupita maoperation ena ntchito izi zazibambo zimene zokulibe padakali panopa azimayi akhoza kugwiranso ntchito zimene azibambo akugwira. Mwazina ogwira ntchito akazi omwe akhala akuchita bwino pa ntchito yawo anapasidwanso mphatso pamwambowu. Tsiku lokumbukira amayi la chaka chino akulichita pansi pamutu okuti tikuyenera kupereka kuti tilandire. Upireka Isa, MBC News, Blantyre.
wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali wayamikira gawo lomwe mipingo imatenga poonetsetsa kuti mdziko muno mukupitirira kukhala bata ndi mtendere. Akachali ayankhula izi ku VLCCAP ku Mzuzu pomwe akhristu amasanzikana ndi mbusa Timothy Nyirenda komanso mbusa Agnes Nyondo omwe ndi mayi akunyumba kwawo. Musasecheyo walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo osanzikana ndi mbusa Timothy Nyirenda komanso mbusa Agnes Nyondo, wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali wati kupatula kuthandiza pa maphunziro za umoyo ndi zina, Sinodi ya Livingstonia pamodzi ndi mipingo ina ikuthandiza kwambiri kuti mdziko muno muzikhala bata ndi mtendere. Ngati mtsogoleri ndimathokoza zintchito zimene mipingo imapanga pothandizana ndi boma lililonse limene limakhalapo. Sinodi komanso mipingo ina amathandiza mnjira zosiyanasiyana. Kutero kunkofunika kuti ubale wa boma limene lilipo, kamera limene zabwere lizakhale kupita patsogolo chifukwa anthu amenewo akuthandiza mchitukuko chosiyanasiyana. Ali ndi zipatala, ali ndi masukulu osiyanasiyana, pano pati kunena za mayunivesity, zonsezi ali nazo. Ndi nchofunikira kuti potukula moyo wa munthu nawonso akutengapo gawo lalikulu kwambiri. Mmawu wake mlembi wa Sinodi ya Livingstonia mbusa William Tembo wati mpingowu upitiriza kugwira ntchito ndi boma komanso kupempherera dziko lino kuti lizipita patsogolo. Ife Sinodi ya Livingstonia tinenese pano tikumufuna zabwino mtsogoleri wa dziko lathu, tikufunira Malawi mtendere wabwino, tikumufunira munthu wina aliyense wa Malawi muno mtendere wabwino. Therefore akhristu tonse tiyeni tinyamukire mwamba tikaime pa mtendere kuti wina aliyense amene ali Malawi akakhale pa mtendere. Ndipo mbusa Timothy Nyirenda wathokoza akhristu pa mpingowu kamba kachikondi chomwe aonetsa. Lero ndi tsiku lothokoza kwambiri kuti Ambuye achita zazikulu andi masoza amene anatipasa m'manja mwathu tampasira nzathu ife tikayendenso ntchito ina, tikapangenso ntchito ina, koma Ambuye alemekezeke. Mbusa Timothy Nyirenda tsopano akhala mphunzitsi ku University ya Livingstonia Ekwendeni campus, pomwe mayi akunyumba kwawo mbusa Agnes Nyondo ndi mkulu woyang'anira maphunziro a ubusa ku sukuluyi. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust lalimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikhala othandizana wina ndi nzake pothandiza anthu osowa. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Dingiswayo Jere wanena izi pomwe bungweli limapereka thandizo la zakudya kwa anthu osowa kwa Mwenyekondo ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti ili. Polankhula pomwe bungwe la BEAM limapereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Dingiswayo Jere walangiza anthu kuti akhala ukhondo pofuna kupewa matenda omwe amadza kamba kaumve. Nkhani ya ukhondo sitingaichotse pa ntchito yathu yayikulu ngati Beautify Malawi. So uthenga wakulu unali wonena kuti mabanjamo tiyeni tiyesetse wina aliyense pa banja pake asamalire dera lake likhalira ukhondo. Nde chimodzi tikatero wina aliyense banja lake akulisamala, ndiye kuti chimodzimodzi ngati dera world community likhalanso dera la ukhondo. Tikatero ndoti Malawi akhalanso Malawi wa ukhondo. Nkhani yayikulu tifuna titeteze matenda amene amabwera chifukwa cha umve. Mawu ake phungu wa dera Lilongwe City Mbuka Lincoln Liwonde wayamikira mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kamba kathandizoli komanso kulimbikitsa ntchito za ukhondo mdziko muno. Nithokoze bungwe la BEAM Trust chifukwa cha udindo muno aunyamula pa nkhani ya hygiene and sanitation. Ife anthu akumbuka area inoyo ndi mbali imodzi ya madera ena amene ukhondo chakhala chinthu chovuta kwambiri. Ndefe tilothokoza kwambiri ku BEAM Trust chifukwa chopanga promote hygiene and sanitation kunoko kwathu ku Lilongwe City Mbuka. Mayi Esme Galasteni omwe ayandira nawo thandizoli ayamikira bungwe la BEAM ponena kuti lawapulumutsa kuvuto la kusowa kwa chakudya. Tikuthokoza kwambiri pa zimene atichitira chifukwa timagona ndi njala komanso loko manyumba anatigwera koma chithandizo chimenechi loko mayi Tharika turi mukatithokozereko pa zimene atichitira chifukwa panopo wina aliyense nkhalamba alumale ena aliwonse amene ali ovutitsitsa alandira nawo chithandizo chimenechi. Mawanja 500 ndomwe ayandira thandizoli
lomwe ndi ufa, mchere komanso soya pieces. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira zabwino amayi onse pa dziko lapansi pa tsiku lokumbukira amayi. Banki yaikulu mdziko muno yati ikuyembekezera kuti mabanki atsitsa chiongola dzanja pa ngongole zomwe anthu ndi ochita malonda ali nazo. Ndipo komiti ya nyumba ya malamulo yoona zomangamanga yati siyokhutira ndi momwe kampani ya Motor Angel ikuchedwetsera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa Kasungu kufika pa Jenda. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulumutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popumpa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wagalu kulira kuyesa umu ndi umu ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirira munda onse. Apatu ndi kuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikudalirika mukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture upama kwacha ndi ulime. Malawi, the home of over 650 species of birds, some of which cannot be found anywhere else in the world. With various rare species, this is the bird watcher's paradise. Grab your binoculars and explore Malawi today. MBZ, inspiring the nation. Takulandiranso mu nkhani zathu. Unduna wa zaulimi wapempha alimi afodya mdziko muno kuti azigwiritsa ntchito njira zamakono kuphatikizapo kugwiritsa ntchito mbewu yabwino kuti akolole fodya wabwino komanso wochuluka. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi Athokotembo anena izi kudedza pa chionetsero cha ntchito zaulimi omwe bungwe la Agricultural Research and Extension Trust ARET linakonza. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi Athokotembo ati alimi akuyenera kuchilimika pogwiritsa ntchito njira zoyenera pa ulimi wa fodya kuti azikhala ndi fodya wabwino oti akapita pa msika anthu ogula asamadandaule za fodyayo komanso kuagula m'mitengo yabwino. Atembo ati ulimi wa fodya umathandizira kupeza ndalama zakunja komanso kuthandizira kuti manja awo azikhala ndi chakudya chokwanira, ndipo ati nkofunika kuti alimiwa azichilimika pa ulimiwu. Wachiwiri kwa ndunayi wachenjezanso alimi mdziko muno kuti asamalembe ntchito ana m'minda kunena kuti izi zikuchitika osati kwa alimi afodya okha. Uthenga wakulu ndipo uthenga umene timakhala tikuwauza alimi afodya makamaka nthawi zonse lero asamagwiritse ntchito ana kuti malo moti mana apite ku sukulu kumakhala ali kumunda kulima fodya. Zimenezi zimatonongera mbiri yathu komanso kwa ife tokha Malawi tikufuna kuti ana athu aphunzire kuti patsogolo
adzakhale atsogoleri abwino. mkulu wa bungwe la Agriculture Research and Extension Trust ARET Albert Chagaya ati chionetserochi anakonza pofuna kuthandizira alimi kusankha mbewu yoyenera malingana ndi dera lawo komanso nyengo. Iwo ati izi zili ndi kuthekera kothandizira alimiwa kuti adzikolola zochuluka. China chimene tikuwaphunzitsa alimi ndi ulimi wakasinthasintha kuti asamangolima fodya yekha komanso azilima mbewu zina. Timanena kuti ngati nkotheka 1 kg ya fodya imene mulimi angatulutse azikhala soko akutulutsa 2 kg ya mbewu ya chakudya. Ndikatero ndiye kuti mulimi sakhala ndi njala pa khomo pake. Ndipo mmodzi mwa alimi mderali a Desiderio Sesani ati nkofunika kuti alimi adzimvera malangizo ochoka kwa alangizi a zaulimi pofuna kukolola zochuluka. Mbireni cholandira uphungu kwa alimi amenewa kwa azilangizi athu onse ineyo ndikhoza kutero kuti ndapindula. Chimene ndapindula mwachimodzi nkokuti ndili ndi ngolo ndabwino ndithu zimene zachokera mu ulimiwo fansi ndigule ntchito yeniliyonse ntchito yanga ndomweyo. Konjezerapo ndinagulapo soka munda kena kaketi mizeleti ngapo timene ndimagulitsa ntchito tochokera so kulima omwewo. Chionetsero cha zaulimi chinachitika pamutu wakuti ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, gwero la phindu ndi ulimi wa fodya okhazikika. Margaret Mapando, MBC, Dedza. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zamalo za mtengatenga komanso zomangamanga yati siyokhutira ndi momwe kampani ya Motor Angel ikuchedwetsera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa Kasungu kufika pa Jenda. Wapa mpando wa komiti Adumisani Lindani anena izi pomwe komiti imayendera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu kufika pa mulatho wa Pasadzi mboma la Kasungu. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Atayendera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu kufika pa mlatho wa Pasadzi ku Kasungu. Wapa mpando wa komiti yoona zamalo za mtengatenga komanso zomangamanga Adumisani Lindani ati komiti yapeza kuti ntchito yomanga msewu kuchoka pa Kasungu kufika pa Jenda ikuchedwa. Iwo ati kampani ya Motor Angel yomwe ikumanga gawo la msewu yamanga pafupifupi theka pomwe makontrakita ena amanga kudutsa theka ngakhale kuti makontrakitawa anayambira limodzi ntchito yomanga msewu. Iwo ati zifukwa zomwe kampani ya Motor Angel yapereka monga kuchedwa kogula zipangizo zomangira msewu komanso kuchedwa kwa malipiro ndi zosakwanira, ndipo apempha kampani kuti ionetsetse kuti akugula katundu nthawi yabwino. Ndipo kumudwa kwambiri ifanira kuti akugwira ntchito ikoma mofoka kwambiri ngati kuti ali mavuto kwambiri kamene ngati sakufuna. Ndipo kumudwa kwambiri fo Amalawi komanso utsogoleri wa dziko lino ndimaona pena pake zolembalemba za Professor Peter Mutharika akulimbikitsa kuti there has to be value for money. Project mukamayipanga iite mu nthawi yake. Project imene ndinene kuti ndalama zake sikuti zikukabe pemphedwa, ndalama zake zilipo kale. Pa nthawi zani madandaula ndalama palibe koma izizi ndalama zoti zilipo kale. Ndiye timapeza kuti anzawo pamene akugwira ntchito ndipekesa zimene kuti anzawo ali 77% pa chizungu. Iwo ali pa 42% koma namba tsiku limodzi. Mkulu wa bungwe loona zomanga misewu la Roads Authority, Engineer Amio Champiti ati bungwe lionetsetsa kuti makontrakita alandira ndalama yonse yomwe inatsala kuti alandire ndi cholinga choti ntchito yomanga msewu iyende msanga. Takhala tikukamba nawo mamiting osiyanasiyana kuti magawo onse kapena onse amene akutenga mbali akhale akumvetsetsa kuti chikuchitika ndi chani. Ndiye nkhani ya kuchedwa kwa malipiro boma lachitapo kanthu ayamba kale kulipira komanso talonjezedwa kuti ndalama zotsalirazo zilipidwa posachedwa. Kampani ya Motor Angel inayamba ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa Kasungu kufika pa Jenda omwe ndi wa makilomita 85.5 pa 29 June mchaka cha 2022, ndipo kampani iyi ikuyembekezereka kumaliza ntchito yomanga msewu pa 28 July chaka chino. Padakali pano kampani yakwanitsa kumanga makilomita 35 komanso milatho iwiri mwa milatho isanu yomwe ikuyenera kumanga. Madalitso Muhango, MBC, Kasungu.
komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu ndi chitukuko cha m'madera yati ipempha nduna ya zachuma kuonjezera ndalama zomwe ziperekedwe ku ntchito za mmera mpoyamba komanso chitetezo cha ana mu ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027. Izi azinena pa msonkhano wokambirana ndi ana umene adachititsa ndi bungwe la Malawi Economic Justice Network ku Lilongwe. Mphatso Mataya walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Polankhula pa msonkhano wokambirana ndi ana wapampando wa komiti Asaveo Kafwafwa anati ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha zomwe zaperekedwa ku nthambi ndi zochepa. Iwo anati ngakhale kuti boma lachita bwino popereka ndalama za maphunziro a primary ndi sekondari ya ulere komanso kuchotsapo ndalama zolipirira mayeso, ana osakwana zaka zisanu ndi chimodzi ayeneranso kuganiziridwa, ndipo ati nthambiyi imafunikira ndalama pafupifupi 90 biliyoni kwacha kuti igwire ntchito zake bwino. Chiyembekezo chachikulu kuti bajeti iyi yayikidwa ndithu moganizira kwambiri ana, komabe ifeyo ngati komiti yoona za chisamaliro cha wanthu komanso ana tili odandaulabe chifukwa maka ana amene aganiziridwa ndi amene ali ndi zaka 6 kupita mmwamba malingana ndi ku primary komanso ku secondary. Kagulu kamene kasiyidwa kamene sikanapatsidwe ndalama zokwanira ndi kagulu kamene kali ndi zaka 5 ajati manena kuti amapita ku skulu za mmera mpoyamba, ena amati ku Nazareth school. Kumeneku poyamba boma lidayika ku department ya boma imene imayang'anira gawo limeneli chaka chatha budget yapitayi anayika ndalama zokwana 1.3 billion. Panopo zikupezeka kuti ndalama ija ayichepetsa yafika pa 300 million. Ndeti kudandaula kuti ukukuti kukufunika ndalama zokwana pafupi 90 billion kuti ana amene ali ndi zaka zitatu kulekeza 5 kuti akhale ndi thandizo lokwanira. Hatimu Hassan amene anayimira ana pa msonkhanowu anatsindika kufunika kwa misonkhano yotereyi ponena kuti imathandiza ana kuti azitha kusanthula ndi kupereka maganizo awo pa zinthu zimene zingawathandize, ndipo chaka chino chidwi chawo chili pa nkhani yoteteza ana. Pamene makamaka pamene tabwera kuzazukuta bajeti ya Malawi tofunika kwa before kuti ngati bajeti apangidwa ku nyumba ya malamulo ifana sidima zoti kuti bajeti imene mchamu aikamuzinthu zokomera ana. So therefore very abwe uno kuti makhala ndi mpata oyizukuta kuona magawo siyana kuti maphunziro pene ndama zochola mutani. So therefore miti ndofunika before kuti imalipasa kuthekera kuti mwayita apemphe ngati kumbaliza masiko amene ankuzana kuti ndama zochepa aongezere. Mmodzi mwa omwe anakonza nawo msonkhanowu Abetha Phiri anati cholinga cha msonkhanowu chakwaniritsidwa chifukwa anakwanitsa kubweretsa ana pamodzi ndi boma. Tinachiona kuti tikhale ndi mkumano umenewu pamene ana ochokera makomiti osiyanasiyana, Children Parliament, National Committee, Children Committees, amene wawa acheze ndi ma-parliamentary committee makamaka social welfare koma social protection committee welfare, a budget and finance committee ndi makomiti ena onse amene ali ndi ma member of parliament kuwaunikira zosowa zawo ndi chani makamaka kukambapo mmene ndondomeko ya chuma ya chaka chino yabwerera. Ndeti nafuna kuti acheze azimvere okha kuti kodi ana amakumana ndi zobetchera zotani nanga kumaderako ndi chani zina zimene akhoza kuzikamo mu ndondomeko ya zachuma isanakadutsidwe ku parliament kuti yavomerezeka. Komiti ya nyumba ya malamulo ya chisamaliro cha anthu ndi madera yalonjeza kuti ipereka zofuna za anawa kwa nduna ya zachuma pamene ntchito younikiranso bajeti ikupitirira pofuna kuti zitsimikizike kuti ana mdziko muno alandira thandizo lokwanira. Mamembala ena a chipani cha Malawi Congress MCP auza mtsogoleri wa chipanichi Lazarus Chakwera kuti atule pansi udindo wawo kunena kuti alephera kutsogolera chipanichi. Polankhula kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe yemwe akutsogolera gululi a Samson Jazia wati mwa zina chipanichi chikufunika mtsogoleri watsopano. Iwo ati Chakwera akuyenera kuyitanitsa msonkhano waukulu wa chipanichi kuti anthu akasankhe adindo atsopano omwe ali ndi kuthekera koyendetsa bwino chipanichi. A Samson Jazia akufotokoza zambiri. Gulu lili panoli ndi gulu limene lachokera mbali zonse za dziko la Malawi komanso chipani cha Malawi Congress Party mbali zonse anthu tikukambirana za kuunika kuzukuta mmene chipani chathu chikuyendera. Ndiye anthu ambiri amene tikukambirana pano amene mwatipezerera ndi kuti akudandaula ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Pachifukwa chake anthu akupempha kuti Chakwera sikuti kudana nawo komanso Malawi Congress Party sikuti yagawikana pakati ayi, koma ife ndife anthu amodzi amene ngati ufulu wathu wafotokozera Chakwera kuti kunjaku anthu sakuwafuna
achakwera adule paso udindo komanso ayitanitse convention within chaka chino 2026 ndi zifukwa zambiri zimene anthu akunena mmene munaonera gulu lanu lili pano lija akudandaula zifukwa zambiri zimene achakwera apanga zimene zina ndi kulephera kupanga chiganizo chabwino mwachangu choyendetsera chipani, kulephera kusamalira atsogoleri a chipani, kulephera kutsatira fundo za Malawi Congress Party, kulephera kupereka information kwa anthu kuwalimbikitsa anthu. Mukhoza kuona umboni kuti chithendo cha masankho achakwera sanachite konsonkhano. Pakadali pano chipani cha MCP chati sichikuwadziwa anthu omwe akunena za nkhaniyi ndipo si mamembala ake. Mneneri wake Jessica Bwira wati chipanichi chilibe gulu lodziwika kuti MCP Revolution for Change. Iwo akufotokoza. Gulu lili sigulu la MCP isho sikulidziwa. Malawi Congress Party si yankula kudutsa gulu a revolutionary chakuti chilibe gulu losheda zimenezo choyamba. Yachibiri wa Congress amadziwa mayankhulidwe amene simachicha kukonga. Malawi Congress Party emakhulupirira ngoja naye tili ndi protocol ya Africa amafuna kuyankhula ndi kutsogolera. Mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve a George Partridge wati akuyembekezera kuti mabanki atsitsa chiongola dzanja pa ngongole zomwe anthu ndi ochita malonda ali nazo. Izi zadza pamene banki yatsitsa mulingo wa chiongola dzanja chomwe mabanki amapereka akabwereka kapena kusungitsa ndalama ku banki ya Reserve policy rate kufika pa 24% kuchoka pa 26%. Partridge anena izi loweruka madzulo mu mzinda wa Blantyre posanzika ku kampani ya Old Mutual Life Assurance komwe iwo anali mu bodi. Iwo ati ngakhale chiongola dzanja chimatengera banki komanso munthu amene akubwereka, chikhulupiriro chawo ndichoti chitsika mu mabanki onse kwa aliyense. Iwo akufotokoza. Ndikuti chiongola dzanja chilondola policy rate kaya ndi ngongole imene interest rates anthu amene amapereka pa ngongole, kaya ndi chiongola dzanja chimene mabanki amapereka komanso chiongola dzanja chimene mabanki amapereka muziziwa kuti chili ndi chimachita depend ndi account yake ndi amounts zake ndi simungangotenga zijamalemba vajaba kuti 3% 4% koma zimakhala zosiyana koma tikuyembekeza kuti nazonso zitsika komanso tikuyembekeza kuti ma margins amene pakati pa deposit ndi lending rate ma margins also maletsa kamatsika ma margin also atsikaso. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira zabwino amayi onse pa dziko lapansi pa tsiku lokumbukira amayi. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zomangamanga yati siyokhutira ndi momwe kampani ya Motor Angel ikuchedwetsera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchoka pa Kasungu kukafika pa Jenda. Ndipo banki yaikulu mdziko muno yati ikuyembekezera kuti mabanki atsitsa chiongola dzanja pa ngongole zomwe anthu ndi ochita malonda ali nazo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzangayu Tauson Kamalata. Mwakoma nonse. Masawa inose madzulano yafika